Tini oro phai chwng majak phaikha bowling club ni hoite sir song ringwi. Chwng nongni bagwi phaima hwnkhe drug ni hinwi je hinmani abo belai no hamya, abo to jotono saimano. Tei tamni use khaina nang abo norok niji niji no sochetona tongdi. Kaisa kaisa nuk tongwi saya ta wngdi. Nugwi tongkha hwnkhe sadi, sir tongo, sir okra tongo, sir chikon tongo, bono sadi, sir no sadi, sir no sir bo mohai mohai use khaio. Khai tongkhe sir song sanai, sir song sawi yakni swnai ringnai, chwngbo phainai, sir songno logi rinai. Hwnkhe chwng aboni bagwi bahut sohojogita tongo, chwng bazaro tongbo, club o tongbo, chwng lamao tongbo, chwng aboni bagwi sob somoi thik so tongo. Abono ni twi chwng onek sochetona tongo, chini club twibo chwng meeting tabuk nungnai, chini sir okra nungnai, chwng pasta club twi chwng ekta tabuk khub kotor kaisa, chwng State Smriti Bhavan o chwng achukna bagwi phainai Robbar rogo chwng nungjaknai. Hwnkhe abo sudu nongni himiya, nongni para protibesi bo jodi tongkha, gana gini jodi nwng tongkha, chai tongkha, abono hwnkhe sadi, nijini dara no phan sadi, nijini baba no phan sadi, ma no phan sadi, khogwi ta tonglai di. Abo khokai chini somaj no hamya wngnai, chini no hamya wngnai. Hwnkhe chini to tei bisik, ang to tei bisik kok sana thaya. Chini borok gwnang okra rok tongo, sir song tongo, borok kaham kaham nongno bistarito alochona khai khwnarwano. Tei kaisa kok hwnkhe norok kisa ani kokno khwnawi kisa porishrom khaidi, kisa norok jotono bwchabaidi, norok kisa kosto khai jotono bwchabaina. Chini sir okra headmaster ni bumungwi kaisa twiwi 48 jon porikha rinani bisingo 48 jon no pass khaimani bisingo sir ni torofno twi ang kaisa ta aswk ko. Ta aswk ko tei kaisa school ni managing committee ni torof theke borok je nongno daitto palon khaio, buma buphani soman.